Mutsutsane nawo wonse wonditembelela, mutsutsane nawo wonse wolimbana ndine, mutsutsane nawo wonse wonditembelela, mutsutsane nawo wonse wolimbana ndine. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Itchale, mtumiki wanu believer, lero pa 4 April 2024, ulendo subtopic kuyandama. Believer, tanena kuti kuyandama. Exodo chapter number 14, tikuwerenga verse number 26. Mawu otsogolera: Aegypt amizidwa nyanja. Verse number 26: Ndipo Yehova anati kwa Mozesi, tambasula dzanja lako ku nyanja, kuti madziwo abwerere kudzamiza Aegypti, magaleta awo ndi apakavalo awo. Ndipo Mozesi anatambasula dzanja lake ku nyanja, ndi nyanja inabwerera mayendedwe ache m'bandakucha. Ndipo Aegypti pothawa anakumana nayo, ndipo Yehova anakutumula Aegypti mkati mwa nyanja, popeza madziwo anabwerera namiza magaleta ndi apakavalo, ndipo nkhondo yonse ya Farao ndi nkhondo yonse ya Farao imene idalowa pambuyo pawo nyanja, sanatsala wa iwowa ndi mmodzi yense. Koma ana a Israeli anayenda powuma pakati pa nyanja, ndi madziwo anakhala ngati khoma kwa iwo palamanja ndi palamanzere. Chomwecho Yehova anapulumutsa Israeli tsiku lomwelo m'manja mwa Igupti, ndipo Aisraeli adaona Aigupti akufa mphepete mwa nyanja. Ndipo Aisraeli anaiona ntchito yayikulu imene Yehova anachitira Aigupti, ndipo anthuwo anaopa Yehova nakhulupirira Yehova ndi mtumiki wake Moses. Nkhani yokhudza kwambiri, believer, kutsata kulondalonda na Mulungu. Sis, sis, Mulungu tikumpembedza yamalemekeza kwambiri ana ake. Ayandama, Chichewa china, amizidwa, madzi akokolola. Believer, dzulo tinali pano, timanena kuti amakonza njira popanda njira. Akubwera Aegypti ali ndi dzinthungo zawo, dzimifuti zawo, magaleta awo, oti tikagwire Israeli abwerere, chifukwa chakuti dzioneka ngati otigwirira ntchito palibe. Adabwera kuti adzawagwire abwerere. Chimene Moses adachita, adafunsira kwa Mulungu, ndi adanena kuti, uza Israeli ayende, ndodo ili m'manjayo unguloza ku nyanjayo, kuti nyanja uigawe, ana anga aloke pouma. And njira inakonzedwa pa nyanja. Ndetso timanena kuti njira imeneyi idali ya Heberi, njira iyi si ana Farao, njira iyi sikukhudzana ndi alembe a Farao. Jehova adakonza njira kukonzera ana a Israeli, osati Ana Farao, ukalodzedwa sumanunkha. And sadayambe kuganizira Farao ni mbumba yake. Kodi pa nyanja padapezeka kale njira chonchi, madzi kuyima ngati khoma? Osadabwa zikuchitikadzi, osadabwa. Akadakhala ena akadangoyima pampaja, akadaona njira, akadaona chinsewu, akadaona kuti ee, zatheka bwanji kuti panyanja pakhale pouma chonchi, kungokwanitsa msewu wokha? Akadadabwa nkuyamba kuyima kaye nkunena kuti, "Aa, idzi dzatidabwisa chifukwa nzozizwa." Koma ukalodzedwa, akuti nawonso adadzera njira ya ana Israeli. Ndedzulo ife tinayiona nkhani kunena kuti Jehova adatetezera mbumba yake. Chimene Mulungu adachita, mtambo njo umene unkakhala kutsogolo, Baibulo nakuti udabwera nakhala mbuyo mwa ana a Israeli ndi kutchinga, kutetezera kuti Aigupti asakhoze kugwira dzanja la Muheberi. Baibulo ikunena kuti padali chimdima chachikulu kwambiri mu Igupti, sadali kuthanso kuona kutsogolo. Mulungu tikumpembedza ibiriva amabweresa mdima pa adani athu kuti asathe kutiona. Akamabwera kutitambira, believer, Mulungu amapereka mdima, satipeza. Kutako kukhalabe ndi moyo lero uku, Mulungu amapereka mdima. Ndimafuna ndikutsimikizire, mwana Mulungu, zimfiti zilipo, makamaka kumtundu kwanu kuli zimfiti, malo amene mukugwira ntchito kuli athakati. Anthu ena, believer, sakuonera kukoma. Chimene Mulungu amachita, akayamba process yoti alimbane nawe, Jehova amaorenga mtambo njo ndikubweresa mbuyo mwako kuti mdani wako amene akukutsatayo asathe kupenya. Ndipo china chimene Mulungu amachita, amagulula magaleta, amaononga akavalo, amaononga zida zawo, amaononga zotambira zawo. Zotsatira zake, anthu aja amakhala kakasi, zikukhala bwanji dzidzi zikuonongeka? Koma zimakhala zodalirika kwambiri kufiriko, zimagululuka. Kulimbana ndi ana Mulungu, mugulula dzakufiri. Kulimbana ndi ana Mulungu, muonongeka inu. Kulimbana ndi Aheberi, kulimbana ndi ana Yawe, kulimbana ndi ana Yawe adzitumiki, ma intercessor, kulimbana ndi ana Yawe, believer, ndimati ndilise khwerere awa Aigupti. Akuti magaleta adathyoka, tinayiona dzulo. Akuti adazindikira mene dzikuonekeramo, Aisraeli Mulungu akuamenyera nkhondo. Teni tibwerere, tibwerere. Ndiyakuti tithawe, tithawe, dzikuoneka kuti Mulungu akuamgwirira nkhondo. Believer, mukamayang'ana nkhani kuteku, ana Farao akudziwa kwene, akudziwa kumene pa nyanja pakuti Mulungu akuagwirira nkhondo, Ndodo itasanduka njoka, njoka zawo kumezedwa, sadali kudziwa kuti ni Mulungu iye? Madzi kusanduka magazi, ankaona ngati ndicha? Nsabwe zimene zidaluma, ankaona kuti ndicha? Mdima uja, matalala amene adathidzimula, ankaona ngati ndicha? Zonse zochitika zija, mpaka nosavomereza kuti Moses ali Mulungu, muganiza kuti ndi chani? Muganiza kuti ndi chani? Mbuyo mwa alendo nkumene kunena kuti zioneka ngati atchalewa ali Mulungu. Kodi muganiza kuti mbuyo mwansemu tinkatumikira ndi nda? Akudziwa mochedwa kwambiri. Akuti tithawe, zioneka ngati awenda ndi Mulungu yawa. Tithawe chifukwa Mulungu wa Heberi akuagwirira ntchito. Tithawe chifukwa magaleta athu atawonongeka. Tithawe chifukwa zinthu zikuoneka dzatilimbira. Baibulo ikunena kuti topic ya lero, kuyandama, kumezedwa, kukokoloka. Chichewatu chimenechi chokhudzana ndi chiwonongeko cha madzi. Madzi adakokolola, madzi adawameza, madzi adapangisa kuti ayandame. Ndi m'Baibulo nakuti Mulungu adakutumula. Chichewa china, Mulungu adaphiphitha, Mulungu adalikita, Mulungu adaphwanya, Mulungu adamenya, Mulungu adakutumula Aijipiti. Akuti akumuza Moses atangomaliza kuoloka Israeli, Mulungu akumuza Moses, "Moses, tenga ndodoyi, nyanja igwirane, madzi agwirane, aende onga kale, madzi aende." Moses adayitenga ndodo. Baibulo ikunena kuti nyanja, madzi adagwirana. Ndiye kuti mseuja udatsekedwa. Mseuja Jehova autseka. Ana ake atatha kuoloka, Mulungu adatseka njira. Ana ake atatha kuoloka, Mulungu adafura msewu. Ana ake atatha kuoloka, believer mvera, Jehova adaupangisa kuti msewu uthe. Nthawi imene Mulungu akulamula kuti madzi agwirane, nkuti ana Farao ali mkati mwa nyanja, ali ndi magaleta awo, ali mmakavalo awo. Jehova anena kuti madzi agwirane, nkuti adani a Yuda ali mkati mwa nyanja, ali mkati mwa nyanja, afuna abwerere. Adali pa ulendo oti abwerere, adaganiza zoti abwerere, koma adaganiza mochedwa. Asadabwerere kufika tsidya lija, ali pakati pa nyanja, madzi adagwirana, madzi adagwirana. Malembo anena kuti Moses, madzi adagwirana, maso awo adaona Israeli. Oh, haleluya! Maso awo adaona Aijipiti akumezedwa, akukokoloka. Believer, kudali kuyandama, kudali kuyandama. Mawu a Mulungu kumapetopeto, Bible inakuti pa verse number 30, akuti chomwecho Yehova anapulumutsa Israeli tsiku lomwelo manja a Igupti, ndipo Israeli adaopa, adaona Aigupti akufa mphepete mwa nyanja. Believer, kulondalonda na Mulungu, kulondalonda Heberi, izi akumana nazo, akumana nazo izi. Mulungu atsutsa, "Mutsutsane nawo onse olimbana ndine." Haleluya! Mutsutsane nawo. Ena makangana ati nyimbo imene adayimba ni mwana wa abusa Achale. Ayi, ndibe mwana woyimba ine, koma ndi mwana wa abusa anzanga ena amene mudaona video yawo. Bambo ake ndi omwewo amene ajaso si Achale. Ena makangana ati abusa Achale ndi amenewa. Busa anzanga ena ake andevu zawo zoyera. Haleluya, haleluya, haleluya! Onse olimbana mmoyo wanga, mtsutsane nawo, mulimbane nawo. Jehova aulimbana ndi anthu amene akutsatira ana ake. Jehova akukokolola anthu amene akutsata ana ake. Jehova akutumula anthu amene akutsata ana ake. Ndilize khwerere, inu amene mukulonda Heberi, musamale, chifukwa Jehova amakutumula. Inu amene mumalonda ma intercessor, musamale, chifukwa Jehova amakutumula. Inu amene mumangolonda adzitumiki, musamale, chifukwa Jehova amathidzimula. Inu amene mumalonda atumiki, mukulonda oyera mtima, samalani, chifukwa Jehova amakokolola. Njira iyi njana Mulungu, njira iyi njana yawe. Njira iyi Jehova atsegulira ana ake, koma inu achibwana, Maijipito ongolondalonda ana Mulungu, samalani, chifukwa Mulungu sasekerera, akukokololani, akukokololani. Baibo linakuti adayandama, adayandama asilikali, madzi adayamba kuamwa. Madzi aja atangowombana, atangogwirana pomwepo, Aijipiti adayandama. Munthu wamkulu, madzi alowa mphuno. Munthu wamkulu, madzi andzadza mimba, mimba believer, madzi ankangolowa. Ena kusambira asadziwa, kungobwera funde, madzi mkamwa kalekale po, kachiwiripa pa maso pa mtunda, mimba ngungungu madzi. Magalera, magalera akupita, makavalo akupita. Adachita kuziona okha ndi maso Aisraeli, magalera atayandama, akuona ndi maso asilikali adayandama, madzi akuakokolola, madzi akuatenga. Adachita kupenya okha, osati zochita kuuzidwa. Aliyense adaona ndi maso ake, aliyense adapenya ndi maso ake adani yawo akuyandama. Israeli maso papapa adaona okha chimene Jehova adathidzimulira ana a Igupti. Aisraeli adaona maso okha adani awo akuyandama, akuyandama. Believer, ndili ndi chilimbikitso lero. Mulungu timpembedzayi, Mulungu amene timkhulupirirayi, amakutumula adani athu, amakutumula. Ndipo chimene chini pemphero langa kuti maso ako uone, osati uchite kuuzidwa, uone wekha. Ndikunena ndi wina ukulondedwa kwa mpira, kukulonda chilichonse, kukulonda pabanja pako, kukulonda kuntchito kwako, kukulonda utumiki wako, kukulonda uyambika bizinesi, kukulonda chilichonse, mangokutsatatsata. Ndifuna ndilimbikitse maso ako, dzaona akuyandama. Excuse me. Maso ako dzaona, maso ako dzaona, maso ako dzapenya, osati uchita kuuzidwa. Udzaona wekha, udzapenya wekha. Baibulo nena kuti adaona maso awo, adaona Aijipiti auyandama. Maso awo adaona ana Farao, ana Farao madzi atakhura m'mimba. Maso awo adaona asilikali akulephera kusambira. Maso awo adaona padalibe believer zosambira madzi a Jehova, palibe angasambire madzi a Jehova, palibe waluso kuti msilikali uyuyu adaphunzira za madzi, kudalibe. Padalibe mu Ijipiti kuti uyu ndi expert m'madzi, ndi dolo, padalibe. Wina aliyense madzi adamwa, madzi a mchere adamwa. Wina aliyense madzi mimba chadakhuta. Baibulo lina kuti adafa onse, padalibe amene adatsala. Bwana Farao yekha pa mtunda maso adaona kuti mbumba yanga yatha. Farao maso ache adaona asilikali akufa. Farao maso adaona chopweteka chikuchitika pana ake, magalera akupita. And dziko apapa nde idasauka times 2, idasauka. Ndekuti dzimagalimoto zonse zolemekezeka za ku nyumba ya bwana zidapita ni madzi, zoyenda za masiku amene zimene ankazidalira kwambiri president. Potsatira ana Israeli, Mulungu adadzikokolola. Believer, Mulungu adadzikokolola, Mulungu adadzikokolola, adadzikokolola. Haleluya! Mulungu tikumpembedza yamayandamidza, kuyandamitsa, kukokolola, kukokolola. Believer, ndifuna ndipemphere nawe limodzi lero. Tifuna tipemphere kuti dziyandame. Mana Mulungu, pali dzinthu dzikulonda. Dziulonda. Ndikukamba ndi wina, matenda akumtundu akukulonda. Bambo ako, bambo awo ankadwala matenda amenewa. Kudzabwera kamtundu konseko, matenda ndi okhaokhawo, ende akukulonda nawenso, akukutsata. Mu dzina la Yesu, matenda amenewa ayandame. Maso ako uone akuyandama. Jehova akuakutumula, Jehova akuayandamitsa. Mu dzina la Yesu, chichitike chimene pamoyo wako. Ndikunena ndi wina kundivomereza, abusa, ndikutsatidwa kwambiri, ndikulondedwa kwambiri. Jehova akutumule, Jehova ayandamitse, Jehova achite chachikulu. Maso ako aone, mwana Mulungu, maso ako aone. Ndikukamba ndi wina, kudwaladwala, sapuma, kudwaladwala, matenda mangumulonda, matenda sapuma, dzibayo sapuma, sapuma, sapuma. Jehova chite chozizwa. Dziyandame, dziyandame mu dzina la Yesu, dziyandame mu dzina la Yesu. Dzimatenda dzakumtundu dziyandame mu dzina la Yesu. Dzimatenda dza asima dziyandame mu dzina la Yesu. Dzimatenda dza chibayo dziyandame mu dzina la Yesu. Dzimatenda dza khunyu dziyandame mu dzina la Yesu. Maso ako aone matenda akuyandama, maso ako aone matenda akumwa madzi, maso ako aone zakutsatatsata nthawi yayitali kwambiri. Mu dzina la Yesu, dziyandame. Ndikunena ndi wina, ndi umphawi, umphawi kuntsata, umphawi kuchokera ku mtundu, kukulukutika, kukulukutika, kukulukutika. Mmene adambira kupemphera, zinthu osalongosoka, ima umphawi, kulima zosayenda, panga bizinesi zosayenda, kumangokulondalonda. Mu dzina la Yesu, dziyandame. Maso ako aone umphawi kuyandama, wakuzunza, wakuzunza umphawi, wafika pokulukutika nawo mpaka na kununkha umphawi. Mu dzina la Yesu, dziyandame, dziyandame, dziyandame. Maso ako aone umphawi ukuyandama, ukumwa madzi. Maso ako aone, maso ako aone, osati uchite kuuzidwa, aa, osati zochita kulota, aa, maso aone dzikuyandama, dzikuyandama. Ndikunena ndi wina ali mabanja, kumabanja aya, banja opanda mtendere, mamuna ovuta ngati Aegypti, kulondedwa ndi Aegypti. Ndikupemphera kuti dziyandame, mamuna ako asinthe, dziyandame. Wakhala kusilira anthu akukondana m'banja, anthu amakondana m'banja, kumayendera limodzi m'banja, kumapanga mabajeti limodzi m'banja, akamavala zofanana m'banja, nthawi zonse achimwemwe m'banja, banja lachitsanzo. Umachiona kuti ine amuna anga akadakhala ngati aja anzathu amatsagana chalichi, anzathu amapangira zonse limodzi. Ine, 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 ine mavuto kuyambira day one mpaka na pano, palibepo mawu aulemu. Nthawi zonse akati akalipa, bambo akalipa, palibepo mtendere. Mu dzina la Yesu, dziyandame nkhanza za abambo. Mu dzina la Yesu, ziyandame dzimizimu zoyipa zimene zikupangisa mamunayi kukhala waukali ndi wopanda chikondi, wankhanza ndi wozunza, wokonda akazi ena, wachigololo. Mu dzina la Yesu, dziyandame. Maso ako uone dzikuyandama, mamuna wako atasintha, ataleka chigololo. Maso ako uone zitayandama, mamuna wako akuyamba kukukonda. Maso ako aone zitayandama, bajeti mukupanga limodzi. Maso ako aone, osati kuchita kuuzidwa kapena kumangolota, aa, maso aone mtendere, uwaone Mulungu akukutumula, akukutumula Igupto, akukutumula Igupto. Maso aone dziyandame, dziyandame zimene zakhala zikukutsata, dziyandame, dziyandame, dziyandame. Ndikunena ndi wina aponderezedwa, ali pa ntchito, kupondedwa, wosakwezedwa, ma workshop kupondedwa, wosatengedwa. Dziyandame. Maso uone kuti kuponderezedwa kwayandama. Madzi amchere, madzi a nyanja, Moses alamulira kuti agwirane. Amene akukulonda, amene akukuponda, amene akukusowesa mtendere, dziyandame mdzina la Yesu. Haleluya, haleluya. Zichitike zimenezi, mutsutsane nawo, mutsutsane nawo Jehova, mutsutsane nawo olimbana ndi ana anu, mutsutsane nawo Jehova, mutsutsane nazo zimfiti zolodza ana anu, mutsutsane nazo Jehova, mutsutsane nawo amene akulodzabe ana anu, mutsutsane nawo amene akusokoneza mabanja ana anu, mutsutsane nawo amene akusokoneza utumiki wa ana anu, mutsutsane nawo amene adzuka kulondola Aisraeli, mutsutsane nawo Yawe. Ziyandame, ziyandame, maumphawi ayandame, maumphawi ayandame, kusowa kwa ntchito zonse ziyandame, dwaladwala kuyandame, kuponderezedwa kuyandame, sowa kwa ntchito ziyandame, kuvuta kwa maphunziro ziyandame, ziyandame, maso aone. Baibulo nena kuti adaona Aijipiti mbalimbali mwa nyanja arafa, adaona zimagaleta za ana Farao mbali mwa nyanja. Israeli adaona. Baibulo nena kuti adalemekeza Mulungu, adaopa Mulungu, popeza Jehova adalekanitsa. Apa kudali kulekana kuti diso lawo, monga mwa mawu a Mozesi dzulo, kuti amene mwaona simudzaonanso forever. Mozesi amatanthauza nyanja iyakokolola, nyanja iwabwibida, nyanja iwakokolola. Mozesi anati Ijipiti mwaonawa simudzaonanso forever. Apa dzachitika mawu a mtumiki, dzachitika. Madzi akokolola, madzi adapha believer. Sudali kukokolola kokha koma kuapha, kuapha. Mulungu adakutumula. Mulungu amakutumula, amakutumula. Ndichenjeze inu amene mukutilondalonda, chilichonse tikachita, ah, abusa amenewa, ah, abusa amenewa, e e e e sakukutumula Mulungu iwe. Intercessor akachita chinthu, ah, mayi ameneyi, ah, mzibambo ameneyi, ah, e mundziwa Mulungu amene akumpembedza amakutumula, amayandamitsa. Mmene mwayambira kumulonda paja mpaka na pano, mmene mwayambira kulonda banja lake mpaka na pano, mmene mwayambira kulonda utumiki wake mpaka na pano, Mulungu sakukutumulani inu, Pompaja mpaka na pano simmafunira zabwino. Akayelolera Mulungu iyi, kodi zanu zikhala zabwino? Mulungu amene amapereka mdima uyu, ndikunena ndi ena, zanu zamba kusokonekera, magaleta anu amba kugululuka. Simukudabwa mene mwayambira kulondana Mulungu? Simukudabwa kuti zinthu zina sizikuyenda onga kale? Kodi sizidayambe kugululuka? Simukudabwa kuti mukulondalonda anthu opemphera? Simukudabwa kuti mukuponda pa ntchito pa anthu a Mulungu? Simukudabwa kuti Mulungu akulowerera pa Heberi? Kodi Mulungu sakukutumulani inu? Ndimati nchenchese, ndi bwino osalawa nawo njira imeneyi. Dabwa, udabwe nzinthu zina zimene zachitika, koma kangwatsatabe pakati pa nyanja pamuyandama madzi, mwakhura, mimba yanu ikhala ngungungu, imfa yanu Aijipita iona. Ndikunena pano, ambiri akanthidwa, ambiri afa, ambiri asafala, ambiri akukulukutika, ambiri akukumana mponaona chifukwa cholondalondana Mulungu. Ndimati ilize khwerere, samala believer, ndikulimbikitse. Jehova ayandamisa adani ako, ayandamisa zokupsinja. Maso ako uwona, ngati sudaone pompano pompano uwona kuti Jehova ayigwira nkhondo. Aijipita amene akhala kuzunza sudzaonanso. Ndikunena ndi wina kundivomereza, busa, ine ndiye ndalondedwa, kulondedwa. Ndikulimbikitse, Mulungu amene amayandamisa adani amakutumula adani, ndipo zonse zimene zakupweteketsa ziyandame mu dzina la Yesu. Tipemphere. Atate, mu dzina la Yesu, mwana wanu uyu alondedwa, uyu atsatidwa. Ndikupemphera ziyandame. Dzimarenda dziyandame, maumphawi ayandame, nkhondo ziyandame. Utumiki umene Jehova mukadampeza kalekale, koma anthu akhala akumulonda kwambiri mu ministry yawo, dziyandame. Muchite izi polemekeza dzina lanu. Mwana wanu maso ache aone adani ake atakhuta madzi, aone mmaso ake kuti Aijipiti onse, ziwanda zonse zimene zakhala zikutitsata, diabu kutitsata mautumiki athu, ziwanda zonse ziyandame mdzina la Yesu. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.